إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين, jamaah Jumat dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita senantiasa meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengerjakan amal-amal saleh dan meninggalkan larangan-larangan yang datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Jamaah Jumat dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Di dalam Al-Quran surah Az-Zariyat ayat 15 sampai dengan 19, Allah Subhanahu wa taala menggambarkan kepada kita semua bagaimana kehidupan orang-orang yang beriman ketika telah masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah Subhanahu wa taala juga menjelaskan bagaimana atau apa sebab mereka dimasukkan ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Innal muttaqina fi jannatin wa 'uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan minal layli ma yahja'un وبالأسحار هم يستغفرون وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. Di ayat yang pertama, Innal muttaqina fi jannatin wa 'uyun, bahwa sesungguhnya orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala akan dimasukkan ke dalam syurganya yang dimana di dalamnya terdapat mata air yang begitu indah. Lalu apa yang mereka lakukan di sana? Akhidina ma atahum rabbuhum, mereka menikmati fasilitas syurga yang ketika penduduk syurga telah masuk di dalamnya tidak ada lagi kesedihan. Di dalamnya terdapat dipan, makanan dan minuman yang sangat lezat, pakaian dan perhiasan yang begitu indah, bahkan pelayan dan bidadari yang sangat cantik. Bukan hanya itu jamaah sekalian, ada nikmat yang paling besar bagi orang-orang atau penduduk syurga, yaitu az-ziyadah, memandang wajah Allah Subhanahu wa ta'ala.
Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, lilladzina ahsanul husna wa ziyadah. Bagi orang-orang yang senantiasa berbuat kebaikan akan mendapatkan syurga dan kenikmatannya, wa ziyadah, dan akan mendapatkan nikmat yang sangat besar, yaitu memandang wajah Allah Subhanahu wa taala, Rabb yang kita sembah di dunia ini, yang kita pandang dan merupakan nikmat yang paling besar di dalam syurga untuk penduduk-penduduk syurga. Wujuhu yawma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Wajah-wajah mereka penduduk syurga ketika melihat wajah Allah Subhanahu wa taala berseri-seri. Itu merupakan tanda bahwasanya begitu indahnya, begitu agungnya kejadian ketika para penduduk syurga memandang wajah mulia Allah Subhanahu wa ta'ala. Puncak kenikmatan syurga jamaah sekalian bukanlah istana, sungai, ataupun bidadari, tapi saat kita atau saat Allah Subhanahu wa ta'ala berkenan memperlihatkan wajahnya kepada orang-orang yang beriman. Olehnya jamaah sekalian, kita sebagai orang yang beriman berharap surga Allah Subhanahu wa ta'ala, hiduplah dengan taat, hiduplah dengan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, karena setiap amal adalah langkah menuju kemuliaan, yaitu memandang wajah mulia Allah Subhanahu wa ta'ala. Di ayat selanjutnya Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, innahum kanu qabla dzalika muhsinin. Di sini Allah Subhanahu wa ta'ala menjelaskan kepada kita sebab mereka mendapatkan itu semua di dalam syurga dan sebab mereka dimasukkan ke dalam syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Innahum kanu qabla dzalika muhsinin. Mereka dahulu di dunia senantiasa beramal saleh jemaah sekalian, memperbanyak kebaikan sekecil apapun itu, sebab Allah Subhanahu wa ta'ala pasti akan mengganjarnya. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Barang siapa mengerjakan sebuah kebaikan sekecil apapun itu, maka Allah Subhanahu wa ta'ala akan memperlihatkannya di hari akhirat kelak. Sebaliknya, barang siapa yang berbuat keburukan sekecil apapun itu, maka dia akan mendapatkan balasannya dan melihatnya di hari akhirat kelak. Sebab itu jemaah sekalian, kita tidak boleh menganggap remeh suatu kebaikan ataupun keburukan, karena kita tidak tahu kebaikan dan keburukan apa yang mendatangkan ridha atau kemurkaan Allah. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, la tahqiranna minal ma'rufi syai'a walau an talqa akhaka biwajhin tariq. Jangan sekali-kali kalian menganggap remeh suatu kebaikan, walaupun itu hanya senyuman manis untuk saudara kalian. Olehnya jemaah sekalian, mari kita memperbanyak amal soleh kita tanpa melihat besar kecilnya amalan tersebut. Di ayat selanjutnya Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, kanu qalilan minal laili ma yahja'un. Mereka tatkala di dunia senantiasa bangun di sepertiga malam untuk bermunajat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, bangun untuk melaksanakan salat malam dan mengurangi tidurnya demi bertaqarrub kepada Rabbnya. Salat witir jemaah sekalian atau salat malam merupakan amalan orang-orang saleh terdahulu. Bahkan ini merupakan rutinitas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baik dalam keadaan mukim
atau safar. Sampai-sampai Ummul Mukminin Aisyah ketika melihat keadaan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kakinya telah bengkak dan pecah-pecah disebabkan panjangnya salat malamnya, beliau bertanya, apakah masih perlu engkau wahai Rasulullah mengerjakan yang demikian? Padahal Allah Subhanahu wa taala telah menjamin pengampunan untukmu yang telah lalu dan yang akan datang. Maka Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjawab, afala uhibbu an akuna 'abdan syakura? Tidak bolehkah saya menjadi orang yang pandai bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala? Setelah Allah Subhanahu wa taala memberikan saya pengampunan yang telah lalu dan yang akan datang, setelah Allah Subhanahu wa taala menjanjikan saya syafa'atul uzma dan kenikmatan-kenikmatan lainnya, tidak bolehkah saya menjadi orang yang pandai bersyukur kepada Rabb-Nya? Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah sebaik-baik makhluk yang dimana kita mengikuti dan menjadikan beliau sebagai pedoman kehidupan kita. Di ayat selanjutnya jemaah sekalian, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wabil ashari hum yastaghfirun." Ketika di waktu sahur atau sebelum terbitnya fajar, salat subuh, maka mereka memperbanyak istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala atas kekhilafan dan dosa yang telah dikerjakan selama ini. Karena jemaah sekalian, tidak seorang pun di antara kita yang terlepas dari yang namanya dosa. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Kullu bani Adam khata' wa khairul khata'in at-tawwabun." Seluruh manusia, anak cucu Adam itu bersalah, pernah mengerjakan yang namanya dosa. Dan sebaik-baik mereka yang berdosa, yang bersalah adalah mereka yang senantiasa bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jemaah Jumat rahmati Allah Subhanahu wa taala. Di ayat selanjutnya Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa fi amwalihim haqqul lis-sa'ili wal mahrum." Dan pada harta-harta mereka, mereka memperbanyak sedekah kepada orang-orang yang meminta ataupun tidak meminta. Fa inna as-sadaqata tudfi'u ghadab ar-rabb wa tadfa'u al-bala. Karena sesungguhnya sedekah itu dapat memadamkan murka Allah Subhanahu wa taala dan menjadi tameng bagi kita dari hal-hal yang buruk dan musibah. Olehnya jemaah sekalian, marilah kita menggunakan harta kita dengan sebaik-baik, dengan cara yang telah dituntunkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu bersedekah di jalan Allah Subhanahu wa taala, dengan menginfakkannya di jalan Allah Subhanahu wa taala. Dengannya itu merupakan sebab kita akan mendapatkan ampunan dan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Jemaah Jumat dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Itulah beberapa amalan penghuni syurga tatkala di dunia yang menjadikan mereka mendapatkan rahmat dan ridha Allah Subhanahu wa taala dan dimasukkan ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita dimudahkan dalam menunaikan kewajiban dan beribadah serta menjauhi larangannya. Semoga kita termaksud dalam golongan mereka dan mendapatkan syurga Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbalallahu minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum
ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Di khutbah kedua ini, marilah kita memperbanyak salawat kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khususnya di hari yang mulia ini, di mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang berselawat kepadaku sekali, maka Allah Subhanahu wa taala akan berselawat kepadanya 10 kali. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wa ya qadiyal hajat. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن.